Эфирде Карачи Черкес Крал телерадиокомпания на Карачи бөлімі. Кинашы болсын бағалы жамағат. Заман 12 сағат 35 минут. Таулы жұртымда деген беруіні башылайбыз. Бүгін көплен тілеклерін қабыл ете беребіз радионы фондынан «Күлізар» деген радиоспектакліні. Аны авторы Алилан Шахарбиді. Ойнағалла Қарачай драма театрыны артистлері. Күлізар сөйлешеді. Жұмық Тапашыш, табарчық келдірген еді. Хо, ол айтқаларымнан. 5 дубленка, 3 сақты ямплаш. Размерлері 50-ші, 52-ші, 56-ші. Жұмық Тапашыш, егі де білемесін, размер 52-ші. Да? Бірін? Жаздым. Аннан сұры 10 пара итальянский туфли. Әркіші костюмлада барлы Финляндияны қыла. Үйбетші бізге келшірші, бір аламат шуба, Франция. Енді бағасы деге таңды, хо? Жаздым. Жұмық Тапаша, жәнді насыра сізіні көзігіз қарар сат болмаз, алай София кез келіп бір көз жеттірсін бүгін. Сізді сау жетігіз. Сау болғы сақылайыма бүгін. Така. Алло, соедините Махмут Михайлович керекті. Кешерек сіз Махмут Михайлович. Күлізар. Таныдығыз мұ? Махмут Михайлович. Дубленки. Ага, Канада, Морла. Че за? Берем? Да. Что? Ну, Махмут Михайлович, галантный кавалер. Да. И что это за? Боша, бошма. Оу. А за уга? Болсын. И что это за следующий прикерпис? А дубленка на бигин келип. Керпсис. Ну, пока. Ишень колай босын Күлізарушка. О, Клара Закиновна, келіңіз, Клара Закиновна. Қалай хал? О, сіз сауыттан маңа не болықты? Алдырғыз. Сау бол, жәнчығым. Бүгін ұлтырама десем қалып кетерік ме? Бір көп үшін барды. Не, кетірдейсің? Келдіргеміз, Клара Закиновна. Сатшыла сізге звән кетерге деп тұрғым. Сіз тілеген чай темір бетлі лама жағалы пальтола, бір асулы паласта келдірген Польская Народная Республика. Күлізарушка, ты чудо, жаным. Келчігіз бері кесігіз көз жеттірігіз. Сау бол, қайда? Клара Закиновна, мабылайды. Енді кесігіз бұлайда қарап сайлай тұрғыз. Мен барып отчетім етмесем, бүгін мені соярықла кетеріксіз. Кетерік. Қаза, қара жан шығым еті шыңымен кесін таварық ма? Ну? Әгечім, бәрі керге жарық тұрды. Ай, бетмегіз Аллах үшін. Бір амалсыз үшін болып келдім ме? Не ішке айтасыз? Сіздің атыңыз Күлізар ма? Күлізар ма? Күлізар. Жаныңа болайын. Тамада қыз шық тұшына шығама деген таңға кем ажал туфлі чық керек еді. Не терге білмей саңға келген ме? Әй, кечім, сіз жаңылып келген, сіз бұлай түкендімді, бұлай сықылатты. Білеме сықылат болған Күлізар, мен даны үшіне келген, мені біліп. Әй, кечім, бош келген, сіз біз бұлайда жұқсатмайыз. Керек лизатығыз бар есе, майналайда түкенге жолын ары жанда түкенге барыз. Ақ, сора Күлізар, мен түкенде табарып болсам келген ме тергем саңға сора? Әй, кечім, мен далада жоқ осы, мен де жоқты. Мені заманым жоқ тайып етмей сөйлеше тұрға, мен бүгін отчет етерге керек ме? Чығыз мұның заманым жоқты сіздің бұл сөйлеше. Бер қара Күлізар. Чи жоқ қатыбызда, нелер есіңді берейін, құрлайып қойма мені. Кечім, мен сізге айттым да бұлай түкен түлді, бұлай сықылапты, біз бұлайда жұқсатмаймыз, керекті затығыз бар есе, сауқалық түкенге барығыз, кесіме деп сатта провер қабыладам, келіп тұрат, шығызымнан, шығыз. О, алаймыды, сұры бер қара Күлізар. Ала кетселе келерме, мен ала чықта сақылап тұрайым да не, Күлізар. Сұста, кечім, мен сізге айттым да, бері келген дәтмегіз, сақылаған дәтмегіз, біз бұлайда жұқсатмаймыз, керекті затығыз бар есе, сауқалық түкенге барығыз, мен отчет етерге керек, мен лайымсыз, менің заманым жоқ, сіздің бұл сөйлешерге кесіме, провер қабыладам, келіп тұрат, шығыз дейме да, шығыз, шығыз мұнан. Мен бер қара Күлізар. Сен маңа тілге сөйлешкенше сөйлеш, мені де былай бір сәбиге, енді ала бір чықты, мен де білеме,
дигалас этип келгенме, соро колумдан келип болгулайна. Астай, кимме сеңде? Неслиде атымда. Несле сеңде кечи, мен саң айтырым, айтканма, биз булайда жок сатмай, биз керектин баарысы түкөнгө барып, булай складты, биз булайда жок сатмай, биз аңлайбызбы, менин заманым жок, сиз ба сүйлөшө турган. Чыгыгыз мындан деп, чыгыгыз, чыгыгыз. Дейинди чыкмай булайдам кече калдыкмы мен Күлза? Сенде туфле да бар боорла, андан башка затлар да бар боорла. Чырттан да шегим жокту. Алайы не керсин? О сен бир үч адамланын списокторуна түшмегенме да мен? Ман үчүн улуулуу сөйлөшөсө мага. Айе кечи, мен да мындан көп сөйлөшмөй чыгып кет, алайы түйлөсө. Далай түлөсөнү. Милиция кызбайын тетерки. Милицияны козгайт эбересең экесиңе далай тап богуйт. Кара сен муну сөйлөшөнү. Итен ким болсо келип булай да мага улуулуу сөйлөшүргөн э? Не керекти менен саңа? Мен саңа айттым да саукалык. Биз булай жок сатмайбыз. Булай түкөнтүлдү, булай складты. Керектин баарысы саукалык түкөнгө бар. Не издейсе менен аңлай алам, сен аны адам болсо аңлай алмайсың. Түз айтасың. Мен адаммы? Адам. Алай сен да. О сеники битле да. Бүрле болуп адам сыпатка кирип тургалыкка. Адамдан аңлаганды этмейсиз. Аңларга да излемейсиз. Энди кечим болду, мындан көп сүйлөшмөй тай булайдан. Кычырма кычыр. Тай булайдан. Булайдан таярга биринчи керек сенсе. Табарыны бир жандан бир жанда тайдырып турган үчүн. Көрүп билип турган жана сүйлөшүүнө да бир карагыз. Келип кулагыңа кычырма алыкка бир заттан хабарлар жок деп көрүнө алайым келет. Ой сен сау калгын. Мабылайдан нече табар түкөнгө кирмегиле бир жандан жүз эсе анча келип келгейт мага. Сүйлөшмө дейби да? Дефицит деп бир сөз тапкала да. Болду дефицит. Сен ала чыкпа кирген нарте чыкпа чыгарып барсаң. Энди мындан көп сүйлөшмөй кара дейме да булайдан. Неге сүйлөшмөйме? Неге сүйлөшмөйме? Сүйлөшүрүкмү? Сөйлөшкенде да алай сөйлөшүрүкмү? Маблайда сөйлөшкөм да калмай. Мен мабучу өргө жакка барып сөйлөшмөсөм, адам түрмө мен токтосаң. Курусуна. Так, өргөдөн өргө барып сөйлөшмөсөң, аңсызса. Көрөгүз муну чубактын күп киргенче келип кылды, менин каным бузуп кеткен. Кларыз экенин эштегиз мулда орну? Эштим. Эштмейна. Эшикни кадабын бекитмей коюучу болма Кулизарушка. Ой, Клараза кинам эшикни кадабын салып, бөрүлөрдөн качканча адамдан качып да калай жашагым. Хода кыйнама кесин энди алла бир. Не териксе милеттин каллай да болот. Бир каулада культура ишленмеклик азды тап жок деп коюрга болуктук. Караңгылыктан алты укутула алмаганбыз Кулизарушка жанчыгым кыйнама кесине. Мен да кете барайм энди. Танисе долбай да кызып кетти, барып тил жат этмей ийет Клараза экенин. Коркма Кулизарушка жаным. Биз да сени алай сойдуруп коймазбыз. Сал болуз алайда кала ким билет? Ким эсе бир жер баш чымны эсе бир зат айтты деп керексиз кайга кесинек бересе жаным. Кыйналмадыңыз ашка. Ой, Клара Закиновна, унутканмы да койгулма. Сайладыңызмы, жок жараттыңызмы? Кулизарушка, ул темир бетли. Ламы жагасы болгон пальтоны ала кетейин жан чыгып. Сен кердейде көрөйүм паласта бир аз сулуу палас. Алай ол үйдө запасларымда туралы. Клара Закиновна, сиздин айтканыңыз мага законда кесигиз билесиз. Пальтоңузунуп саатчыктан чыгарайын. Клара Закиновна! Кулизарушка! Огурлу кайрылы болсун. Мунусунан да бизге көп үйгиз атыла келе турсуу. Сау бол, тыйынсыз бол жаным. Так, Кулизарушка, бу багасы. Бу да кыйынның. Сау болуңуз, Клараза Кеновна. А бу да конфеты. О, Клараза Кеновна. Сау болуңуз, Клараза Кеновна. Да, спасибо, спасибо. Ничего, ничего, жаным. Кеде барайын, Кулизарушка, бир көп ишим бар. Да, конечно. Клараза Кеновна. Бәге ашықмай есеге сізден бір тілі әрекзат жоғым бар еді. Айт еттің ғой ма? Дела в том, Радик деп еге чімнен туған шық таксист болушылай таны есеге. Радик? Бәге әрі таны ма? Еге чімнен туған сұра? Ол тамада еге чімін жашты жоғды. Бір әрі жашты. Ии, бір кере шофер біз ауырып қалған етті. Ол әртіп келген еді. Біздің арқызға таксиде Кулизарушкадан таныйын ба жаным? Сұра. Да, ол екі болды санығаныңыз Клараза Екенана. Енді тілегім болды. Радик таксист болып АТП-да бір амман ескі таксиден үгері бұл бірбек қиналып шілейді. Көп тұрмайына АТП-ға жаңы такси келеді. Енді Клараза Екенана, сізге бек қиын түйілесі әргізге айтып, ол жаңы таксині Радикке бердірші бірет алсаңыз. Аңладым, Кулизарушка. Аңладым. Айтырма. Ой, Клараза Екенана! Сау болғыз. Қолымнан келді кесет алуға сені кетмей. О, енді сіз неріңізді қолымнан келмеген не заттар? Да, конечно. Аннан сұра айтыр затым жоғысы қаштым, Кулизарушка. Оғай, аннан сұра жоқты. Сау шет, Кулизарушка. Сіз да сау жүріңіз, Клараза Екенана. Сау қал, жаным. Қап шығауыз. Куля, Кулечка, привет! Калайса,
Аңладым. Дүние келеме қалғаным үшін. Күлі, дүние жолда келе тұрғалаймен мешламын чарықы. Не, алайын? Хорошо. Ол, Клара да бізге келгелі қайтты бұлай сәмірет, табырақ болып барат кесі да. Көзің қарайсы келеші бұлайым. Қиынсыз бол, керек болса, айтырмын. Да қалай десең, алай. Кстати, Чубурик, мен саңа бер келе тұрма деген ме? Да, мен... Келер чәдіме сен келмезім. Алай дегенің. Алай дегенім? Мол қара болға қар күн сән бері келі үшінек бұған. Бір айтшы. Ах-ах-ах-ах-ах, мы ревнуем. Ах-ах-ах-ах, мы этого не хотим, да? Сқасы Чубур не деп келгенсі. Не зат? Мұның арбашыңа бошты дегенлігің болыр, не? Чебілеме, мен алай айтмағымы. Гүлізар, ачыға үтті қой. Енді керек түлсе де бі. Қорқма, алайға жетсем ачыға айтырма. Беру а, құру қарабылға келмейді. Бері көпілі келелі. Барына да ішетлі болып барсан. Білемсе, сүлешімі маңалай. Мен сәңе сай бішік түйілі ме? Ауда насқылыңықы болсаң, мұса үшті қатында алып ішкейді жарашып, кесі үрчігің ба жашар заманыңа болған, тосты шыруыны қатына қысылып тұрмай. Прошу не оскорблять! Иш, ішке! Қалай болса бір ішік мен де табарық ма? Табарса екі күнге. Иш, анда түлді. Ма сен болушқан болсаң, аннан бері мен жараған бір тісе қашып тұрырға дем. Не, дорогой Чубурик, 20 мені суға тарға мен сүймеймен. Та суға неге атаса, бірек үш жылдан мен сені аның артықылық айтарырға дем. Ой, Чубур, дорогой, алла ішліге баш керекті болуым. Ха, сора мен болымсыз мен, е? Да қалай ішліге жаратылғама да бір айт сора. Айтайым ма? Білемсі қалай ішліге. Әй, Чубур, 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 іш аты болып, жоқта ішлемей тұрған үшін. Ен сыңған езет жетмейтін. Түбіңе машина құрадым. Ай, енді ол жүгіліңілі түрте-түрте қабырғамын жауыр етеліксе. Е, вапше көлізар, құрда қырып кетіп тұрғанын қой. Кішірім алай, бірлеге шітіресі. Ол біріншісі. Екіншісі, мен саңа бұлайда сені үй бейчен болмаған маман ұлық шырып сөйлешірге. Алай, чығын өзіңде тұт жаным Чубурашка. Ну какая разница? Большая. Сөз үшін. Сені үй бейчен болса, аны сен асырарғын. Мені тосты шыру, сен асыраймын. Ага. Так. Очень хорошо. Ну, пока. Керекліңе айтмадың, Чубурик? Керекліме? Керекліме жоқты. Қачаннан бері. Керекліме жоқты. Ой, Чубурик, ой, Чубурашка, господи. Мені саңгелештірген не затты дейін ме? Сені ақылыңы саби ақылдан ұңлы болмағаны. Господи. Ой, не могу. Ой, қорқма, Чубурик, мен ақылдар кішілені сүймейме. Енді ачуланығым келмегелі ачуланыға күрешме, Чубурик, маленький, ау. Ой, сен терсің әйләңгін ұғысы. Так, үш түмен берсен болдық мұды? Беш берсең де қата жоқты. Бияғы теңгерің ба, бияғы кәтелінеге? Оғай, бұ жол хава. О, не ол үш біттіріксіз. Так, көп үш ме? Босын. Ечіп машынаға мен ме? Көп үшсен жанымнан етіп қойасын. Ха! Жан шағаның ба? Хайыр, бұ жол жан шағаны азырағы тербіз. Алейд. Ну? Чао. Аманнан чао болғын сен. Табамыннан да мен чао болыр ба деймін мұна сұрап тұрған. Ишіңіз қалай болсын. Отыр. Ол шыруға, олай, етегіне өт түшкенше болған алындырып, барат деп оғыр айсады, олайдан шығып. Кеч келдік. Записканы сізге беріп жіберген әлі. Айып етмейсің, мұны кім жазғанды оқи алмаймын? Неме? Неме ме дейсіз? Ха, ол. Ол деп немеге ме дейсіз? Немеге айтам, ол деп. Ол тұрып тұрғыз. Ой,
Қата жоқ бұлай тұрсам. Сұрған айыбы жоқ бұл. Сіз немені несі боласыз? Аллах айып етмесін. Мен немені немесі болама. Несі дедіңіз? Шофер. Талқат нормына? Далай болу. Алай болған сұтыба мен немесіне дәрі танымаған начальник жоқты. Бұл запискадан неге жазылғаны білемісіз? Бәгіт бе білені. Мен совещанияға кетіп барама. Ол қазір еткен затчықларығызны бұл адамға беріп жіберерсіз. Бұл адам деп маң айтады. Да, сіз ол немечкілен деп келгені сегіз мен аланы қазір еткен. Антеттір қапарым жоқты. Да, жұмық Тапашевич! Ақыртын атын айтмағыз. Да аны қатына ұшам айттейін. Иш етіп жазғандалай конспирация пұсағат заманы кесігіз білесіз да? Да-да-да-да. Ой, әскер алмай тұрғамы кетшеріксіз, кетшеріксіз. Затчықлар қызынып салат келтірейін. Ай, бетіңізі кетшім. Дағы да бір тілерігін бар ет. Амала бар есе. Маңа бір шарф керек ет. Махер. Да, жашыл сымалы ол жер атырығы сегіз қайда. Маңа башқасы жоқ. Сағат келтірей. Тағы да жүнсіларымызда бар еді сізге керек есе. Что говорите? Сізге ауыр тиерік тілес. Неге ауыр тиер? Сағат келтірей. Сағат. Так. Мабын әменеке? Тәрт шығып қалғызды кеч. Да, бұл аджын сағыз, бұл шарфығыз. Да, сауш әттігіз. О, айып етмегіз, ұнытып барама. Нелі бір берілік ме? Шарфығызның бағасы 45 сом, джын сағызының бағасы 157 рублей. Түкен бағасы. Ну, конечно, түкен бағасы. Так, мабу? Джинса была шарфна вагасы, вода очклана вагасы, вода нохтава. Ай, ведь негде вода шампанское. Вода манга. Кечерексіз. Да, сау болыз. Сау шетігіз. Извините за выражение. Сізді сау жүріңіз. Де тоқтағыз, мен барып қарап келемін де, ала сіздің адам әсілемегені еді. О, конспирация. Әлі барыға болуқсыз адам көрінмейді. Айбет, негіз ары кіріп тұрғаныма дефицит. Товар тікенде болмаған дегелдім. Кечкілік кеттім. Сау шетігіз. Сізді сау жүріңіз. Айып етмегіз, жоқ ұзыңыз атына мұны ұтқансыз. Нолай. О, Б, Х, С, С. Ну так, Сорова! Да, Сорова. Клара Закиновна Харамова. Топчук Томалаевич Орам Санаров. Сарваш Ибрахимулу. Бұланы танимысыз? Да, енді. Да, не дейсіз да енді? Да, деба не дерік ме? Склатын жавабыз опечатат етебіз. Тамла сөйлешебіз. Склатны жавабыз мы дейсіз? Бір затта етмей қойсаға? Мағанасы? Бағасы деген лейгіз болыр, не дерексіз? Аңғаламадым. Келешейік деген лейгінді. Қалай тұқым? Көліңізге келген айтығыз. Көліме келген айтығамы деп ақылым алайда кетшім. Оу, мен аңғылай алмай қалған болмам, жаңдан қайтарып айтсауыз. Да, аңғылатқамы деп ақылым алайда алайса да аңғыламаған айсегі жаңдан қайтарып айтайын. Склатын жабабыз. Опечатат етебіз, тамла сөйлешебіз. Нет, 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 нет. Что вы говорите? Да, да, да. Так, ну что ж, иди дальше. Таңыларық болсаңыз, мен сізге бір-екі сөз айтырғам. Құлағым сенде. Мені бұла ойнамасаңыз деп келеді көлімен. Ол жашылықтан ерте шыққан ма, егер? Оның үшін ұбашаған жаш адамдарында көлілерін ағай келіп тұрады, енді ұлыға қошылдым деп.
Мен оның шыны бошағалы 20 жыл. Сор ішігізден әрге байланасыз. Оғай, түрсінім чәтілді жүрегін. Бек сүйесіз ішігізін алайым. Алайды. Мұннан әрдішілерге болырым ұратығыз. Да, сенінен сау қалсам. Сорап сатшықта бұлай деткен ішчіклерігізді законсыз болғаным біле болырсыз. Біле ме? Даны барысында біле есегіз сау қалдық. Бұлайдан кетмегелей арабызны айырайық. Извините за выражение. Біз әр қатын болып айырылышмайбыз, енші мүлкібізіні үлешмейбіз. Жүрек жарыжға да бей ұстас. Медицин сұтты оқымаған ма, о жаннан қапарым жоқты. Сөзігізіні башадығыз ма? Әлесі мен керек адамланы чақырып келейім. Да, извините, за вторжение. Тоқта, мен сенім сұлаптан қалынға жидырайым. Тоқта, тоқта, сен ішің энерги байлана болырсы. Алло, алло, Клара Закиным? Ол, Клара Закиным, ол біреуліден біреу келген тапсатшыта сұлатын жабама дейін тоқтағанды. Әнді әрженгері кергізге сөйлешігізді звонитетсіне бұхайске. Не? Жолдатып еген еткеміз ме? Пальтон алып кетті ме дейсіз? Клара Закиным, осыра сіз мені алғаныңызды айтқам еттігізді. Ну, Клара Закиновна! Ал жерден алған бұл адамнан мұнан таныштан түкенін жоқ возьми. Клара Закинова, заман жоқ танысын сөйлеші тұрға. Клара Закинова, жеңілдері кергізге сөйлешігізді қайда АБХС-ке звайнт етсін. Қалай оғай? Қалай оғай? Клара Закинова, Клара Закинова! Змея. Чумок Топашевич. Так, Чумок Топашевич. Алло! Алло! Соедините. Чумок Топашевич керек. Кешерексіз, Чумок Топашевич. Күлізар сөйлешет. Оғай-оғай табар тілді. Чумок Топашевич, ол біреуліден біреу келген тапса ашықта сұлатын жабама деген тоқтағанды. Енді сіз бір звонит етсеңіз деп тілейім. Чумок Топашевич, енді мен сізді қошамада келдігім тілді. Ай, сізге қазынам. Жаңыз бір... Чумок Топашевич. Чумок Топашевич! Это весь мой хорный бит пол. Тут какие-то щеки поймут, там щеки выехали. Жамағатысыз Алилан Шахарбені «Күлізар» деген радио спектакліне тыңладығыз. Қарачай драма театрыны артистлері ойнадыла. «Таулы жұртымда» деген программаны мұны бұла бұшайбыз. Аны редактор Қорқмазлан Салима, звукорежиссері Қобаллана Ансар. Әсен болғыз.